Mój wybór na następny sezon padł na GT Force'a. Ma on niemało skoku, bo aż 170 z przodu i 160 z tyłu, ale żeby nie był za duży, to wybrałem rozmiar M. Pierwszy raz w życiu będę miał karbonową ramę, a dokładnie przedni trójkąt, bo tylne widełki są aluminiowe. Od innych rowerów wyróżni go charakterystyka pracy wahacza. Ma on wysoki punkt obrotu osi, czyli high pivot, dzięki któremu tylne koło podczas ugięcia porusza się bardziej w tył. No i ma taką fajną rolkę nad korbą. Częściej na następny rok. Opony myślę enduro. Siodełko Burtec Cloud Boost. Przerzutka 12-rzędowa SRAM GX Eagle. 4 jakieś NS-a, nie wiem co to jest. Łańcuch SRAM GX Eagle. Hamulczyki to 4-tłoczkowe Formula Cura 4, support DAW, mega fajne korby Truvativ Descendant 7K, a koła to WTB i30 TAF. Chyba tak się to czyta. Żeby nie było za ciężko, podróbki Tubolito, ginacz na przód to Zeb w wersji Select Plus, damper w najwyższej wersji Super Deluxe Ultimate. Ty, tak to ma być. Na tych oto częściach zostanie złożony mój nowy rower, lecz jego złożenie nie byłoby możliwe, gdyby nie pomoc warsztatu rowerowego, który w znacznym stopniu pomógł mi w doborze części i przede wszystkim w zakupu tej ramy. No spójrzcie sami, co za maszyna. Ej, chwila! Zapomniałem o paru częściach, tak? Tutaj mam jeszcze sztycę regulowaną, manetkę do niej i mam manetkę GX-a. Jeszcze piękne platformy. Platformy Burteca. Aha. Jako pierwsze zacząłbym od złożenia sztycy, ale pozwólcie, że założę sobie kamerkę, żebyście mieli dwie perspektywy. Bo sztyca to jest całkiem fajny element, ale wiem już, czy będzie problem. Problem na pewno będzie z zamontowaniem tego na sztyce. Wezmę sobie taki przewodzik i trzeba go poprowadzić w ramie. Ale to, co jest piękne w tej ramie, to jest to, że ona przez całe te otwory ma poprowadzoną linkę, która idzie aż do każdego miejsca, które chcę. Dosłownie nie muszę trafiać, tylko wkładam i to wychodzi. Wkładam tutaj, proszę mi uwierzyć, i tutaj powinno wyjść. Pyk. Wychodzi. Ale ze sztycą tak nie będzie, ja to wiem. Ze sztycą tak nie będzie. Znaczy no, tutaj wyszła. I tak, teraz muszę tutaj zamontować gumeczkę, która będzie blokowała brud, żeby nie wpadł do ramy. No i tutaj będzie problem, żeby to weszło tam. Nie ma szans, że to mi się uda z piery. Nie mam w ogóle pojęcia, jak to ma tam trafić. Hejka, przyszłam zobaczyć, jak sobie radzisz, co robisz, jak tam tobie to wszystko idzie. Ubrałeś się w kolorze tej ramy i nie widać ramy. Moja mama to jest jednak bardzo pomocny człowiek. W sumie to naprawdę miała rację, no kto by się spodziewał, że nie będzie nic widać, jak mam taki sam kolor ramy jak bluzy. Tylko czemu to tutaj nie chce wejść? Naprawdę się tu będę dawał siwy dym. Chyba, że mam inny pomysł. Może ja to zrobię od drugiej strony. Chodź. Mamy to! O! Jaś przyszedł! Jest! Ale to była misja. Przyszedł Jaś, tak? Przyszedł Jaś. Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy. Pogromca ustawienia. Co ty tu zrobiłeś, człowieku? No co, nie przy... Zakładałeś kiedyś support? Nie. Okej. A co jest? Dałeś podkładki. Ty, pa, damper się ugina. No tak. No tak. Git!
składanie koła. Na czym polega składanie roweru? No głównie to zakładanie sztycy. Sztyca założona, tutaj siedzi manetka, więc kolejną rzeczą, którą zamontuję, będzie amortyzator. Pierwszą rzeczą to założyć do niego bieżnię. Biorę trochę smaru, no i daję tutaj. Nie za dużo, bo to nie ma pływać w tym smarze. On ma tutaj być. Dobra, zakładam tą bieżnię. Następnie założę na amortyzator łożysko, dam kolejną warstwę smaru na bieżnię. Teraz smar tutaj. Dobra, to zrobimy to wspólnie, ok? No akurat amortyzator fajnie jest robić we dwójkę. Weszło. Dobra. Największa. Chcę, żeby ładnie. Mamy to! Dobre śruby. Ja korbę bym zaczął montować. O, widzę. Co ty robisz? Tutaj... Co? Czekaj, tutaj się jeszcze... Ale jak zahaczysz o drzewo, to się tak wyślizgniesz. Dobrze, że ci te kierownice nasmarowałem jednak. Dobra. O, widzę, masz tutaj na zapasowe korby dziurę. Cieszysz się, że przyjechałem? No zajmij się czymś, ja to pracuję, a ty się opierdzielasz. Do sądu. Tak jak Kamil Kobędowski sobie ustawisz taki kurde. No już, no pa. Jaki stunt. A weź Staniu tutaj i popatrz. Śmieszne. Dzień dobry, to jest mój nowy rower. Kolor niebieski, opony czarne. O człowieku! Ale on się trzyma ziemi. Dobra, trzeba go dopompować. Wiesz, że w ogóle nigdy nie widziałem tego roweru na trasach? Ja też nie. Ale ładnie wygląda. Weź! Wow. Co? Nie wierzę. Ale on mi się podoba. Dobra, trzeba mu dopompować zawieszenie. Jest przepiękny. Tak się błyszczy. Wszystko mi ten lakier. Nie wiem, no kurczę. Jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku, jak dobrze mi się to udało złożyć. Mam nadzieję, że ten rower posłuży mi przez rok, tak co najmniej, bo na razie każdy rower, który miałem na jeden sezon. Więc obym na tym pojeździł trochę dłużej, to na to mam właśnie nadzieję. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wsparcie warsztatowi rowerowemu. Ich pomoc była naprawdę nieopisana, dziękuję z całego serca. Nigdy w życiu nawet nie jeździłem na High Pivocie, a kupiłem rower z High Pivotem. Kładę sobie na niego. O, człowieku. Idziemy się przejechać, tak? Idziemy się przejechać. 6 Milena. 6. O, no wychodzi. Ale jest jedna rzecz, którą trzeba zrobić.
Thank you.